Hello, sopite ho, tunin thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni in thusim ngainom umtah, thusim tahtah, Pu Paohen Chongloi le anaopa in melmate anga Noney muna itobang loma gimgenthei ahin thoh u ham, chuteng le melmate a kona iti hung sohcha ham ti thusim ana ngai u hite. Pu Paohen Chongloi hi Moreh gamkai Thingphai khoa Pu Hemkhothang Chongloi le Pi Neikhoneng Chongloi chate mi get lah a alen pen ahi. Ama hin sopi pinpi pasal gup le numei ni anei jin, anaote cheng toh kho hethei ana hi jou nungun, anu tichu achunnu in amaho chu ana dalha tauvin ahi. Anu umlouva konin apa chutoh inchen, sum le pai, neh le chah, naote ho khankho ding gelnan hahsatna tampi thoh puma inchen khosah ana bol uva hung kisin ahiuve. Chubanin insunga minu umtah lou phat chun akiheina lam jouseu chu hahsatna keuseh ahitan. Hiche phat chun ama in jong gari nung ahin jui panin, Silchar langa Manpu gari ho nung ajuija chule sum le pai amu ho chu apa le anaote neh le chah chohna chule school kaina hoa ana man jiu ahi. Insung hahsat jeh chun anaopa Kamkhosat Chongloi chu school akai nom tapon. Gal le tol ma akhoh jeh chun KDF in ana pangin, hilai chun Litan a ana umin ahi. Hichun Pu Paohen in hitin agelin, mo a anu umlou nung na kikah a anaopa hitia amo chatvai a, sum le pai hol theilouva um ding chu agel le hahsa asan, ajeh chu amaho insung chu sum le pai hol atam louva ahile kivah lel ding ahi jeh uva chu anaopa Kamkhosat chu mohseh a hitia um a sum le pai hol a umlou ding chu agel le agelmo in, hijeh chun hiche KDF apanna a kona gapuidoh ding chu angaito tan ahi. Hichun Pu Paohen in anaopa Kamkhosat Chongloi chu ama banga gari nung ajuija sum le pai alo theina dingin anaopa Kamkhosat chu agapuidoh in Langol a ageh lhon tan ahi. February nisim 14, 1994, jingkah matah in Langol a pat MST parking ana jon lhonin ahi. Hiche ni chun gari dang jong ana lhai pon, MST khat bou alhai in hiche bus a chun atou lhon tan ahi. Gahet thei dingin hiche lai phat chu Milong ho toh ikiboi lai u, gal khoh lai tah chu ahin ahi. Hitia thu le la boi lai ahi jeh chun MR ho in bus chu guard abol uvin ahinlah, bus kot bol ho chun New Keithelmanbi chan bou abol uvin ahi. Hichun bus a chun Pu Paohen Chongloi le anaopa jong chu atou lhonin achepeh lhon tan ahinlah, koima chatloh louvin atou uvin, kot len aphah phah uvin, kum ding jong min eihe khante tin akicha kit lhonin, hijeh chun kum thei louvin touna chun atou thim beh lhon tan ahi. Chule hichea chun bus sunga tou Kuki chapa amani bouseh ahi lhon jong chu Naga te Milong ho chun ahesoh kei uvin ahi. Ahinlah hiche petna chun koiman imacha boina chu asem pouvin, Noney mun chu alhung tauvin ahi. Noney bazar alhun uva chun bu ne dingin miho jouse chu akumsuh tauvin ahile, Pu Paohen Chongloi le anaopa jong chu bus a kona chun an ne dingin akum lhon tan ahi. Ahinlah bus a kona an ne dinga akum lhon chun Milong ho chun hetman nu hel uvin ahin um tauvin ahile, amani jong chu bus sunga chun alelut kit lhonin, bus sunga chun atou thim beh lhon tan ahi. Hiche petna chun pasal tampi chu gari sunga chun ahung kaldoh uvin, gari sung chu avele le jing tauvin ahile, hichea chun Pu Paohen le anaopa chu tuni vang hi kithi teitei tante tin akingaito lhon tan. Ahinlah hiche lai muna chun ima thilse chu abol pouvin, bus chu akipatdoh kit tan. Avangkhul kiti khu akhel phat uvin bus chu ahin kham uvin, hichea chun pasal hatcheh mi get chun hitin asei tauve. Kuki macha mi ani phamadu thok la o, ahin tiuvin, hitia thu asei u toh lhon a chun amaho chun Pu Paohen Chongloi le anaopa chu bus chunga kona kailhah ding ago tauvin ahi. Ahinlah hichea chun Pu Kamkhosat Chongloi chu athi dingin jong aset hintin, hichea chun imacha bol lou, sei lou helin, chule upoh lou helin, atouna muna chun atou chah khet tan ahi. Ahinlah hichea chun milong ho chun ama chu aman uvin anop ada in gari sunga kona chun akailha un lamlen pam langa chun ajep pan tauvin, chule songa amaichang jong akhetpeh tauvin ahi. Hiche chun na asah behseh jeh chun, he o, he o tin apeng jengin ahi. Chule abanin thih ham song ham a chun atuh khuh tah akhetpeh kit uvin ahile ama jong akitomin lamlen noi lang vadung langa chun akilih suh jeng tauvin ahi. Ahinlah hichea chun Pu Kamkhosat chu amachang, ahinlah hichea chun Pu Kamkhosat chu, ahinlah hichea chun Pu Kamkhosat chu amachang lheh jeng tan, galmite chu akidintepi jou tapon. Hiche lai muna chun Pu Paohen Chongloi naopa Pu Kamkhosat Chongloi chu galmite in ama chu chemponga alol atpit uvin akisaisai jin hichea chun hilai muna chun athi tan ahi. Alangkhat a Pu Paohen Chongloi jong chu bus sunga chu mi tamtah chun aum kimvel uva, chat thei louva um ahin, ahinlah ama chu pasal lunglen tah ahi jeh chun aum kimvel ho pasal atuh ho chu akidelpi in akipehtopi jengin hile hadal in akidel tauvin ahi. Hiti chun ahin nailut penpen chu apeh in aleng in aman jong athei khop a chun pan ala tan ahi. Hiti chun Pu Paohen chun milong ho ahin nai penpen chu apehlhu apehlhu jengin ahi. Ahinlah milong ho chu atam behseh jeh uva chun aman jong mi ijat apehlhu a mi ijat akhet vanga chun akidelpi galmite chu mi atam joh jeh uva chun ama jong chu alel lheh tan, hiche phat a chun galmite chun namphu in aman uvin bus sunga kona chun kailhah ding ago tauvin ahi. Hichea bus sunga kona ahin kailhah uva jong chun ama jong athei atoh min pan ala kit in, athanei sun a chun atuh ho chu akhen in apeh in ahile ama jong chu ahung kitom doh kit tan. Hichun bus umna lang chu ahin del kit in, bus kaldohna handle khu atuh chah khen in pan ala tan ahi. Hichea chun milong ho jong chun ama chu ahin del kit uvin, pasal tamtah chun akeng ti akhot ti atuh uvin, atahsa atuh uvin, bus a kona chu kailhah ding ago kit uvin ahile, ama jong chu athanei sun a chun apangin handle chu atuh chah khen in ahile, hichea chun avon ho jouse jong abotelpi uvin, hiche phat a chun ama chun bus kaldohna a atuhna handle khu atuh chah khen jengin, Kanbi u, kanbi u, tin hapen in apeng tan ahi. Ajeh chu ama chu hitia apen chu ijemtia, lampi dunga chu sepai ho khat toh ahung vah leuva hijongle, ajah uva hichea chu ahuhdoh thei ding ham ti chu kinepna neiya chu hapen a peng ahi. Ahinlah hichea chun milong ho chun ama chu akeng tuh loi, akhot tuh loi, atahsa tuh loi, hiti chun bus a kona chu loilhah tei ding ago uvin, hiti chun amaho jong hadal in akidel uvin, khat ho chun bus chunga kona loilhah tei ding atiuvin ahile, Pu Paohen chun gari handle chu atuh chah khen ding apangin ahile, hichea chun mi phabep chun mautoi ahin lauvin ama chu ajep tauvin ahile, ama jong apang jou tapon, hichea chun ajep lha tho tauvin ahi. Hichea chun milong hon Pu Paohen chu athanei sun uvin apum mat uvin, chuteng le amit akanpeh uvin mun dang khat a dingin apui tauvin ahi. Hichea chu ahin pui phei phei uleh, anaopa athana kom u kol lang khat chu ahin phah phah uvin, Pu Paohen in jong athanei sun a atha alamin hiti chun akitomin, ama ti akai ho ti abonchauva chun kol a chun akai lha soh uvin, kol a chun akilih lha tauvin ahi. Hitia kol a kona akile lhah uva anoi lang agei uva chun, gal lang khat thim a khun lamlen a CRPF ho gari khat ahung lhai in, hichea chun milong hon, na eu popo uva ahile katha teitei ding ahi, ati uvin. Chuteng le Pu Paohen jong chun imacha asei pon ahi. Ajeh chu sepai ho chu aumnau chu gamla ahin, peng henlang ha euvin eu jongle ajahpeh lou diu ahet jeh a chu ama jong chun imacha seilouva hitia chu thipbeh a um ahi. Chomkhat jouva sepai gari alhaidoh jou phat na chun Pu Kamkhosat Chongloi asat lih nau chempong chu thisan naisan mat dehduh chu ahin choi tauvin, hichun Pu Paohen chu akeng lhun jansah diu asei uvin ahile, ahinlah Pu Paohen chu pasal lungtong tah ahilou le pasal lunglen tah, pasal hangsan tah ahi jeh in amaho sei chu abol pon, hiti chun keng chu lhon jang louvin akitimchah khe jengin ahi. Hichea chun anaopa asat lih nau Chempong a chun alol chu sat ding ahin ti tauvin ahi. Hichea chun Pu Paohen in lungset tah in minute 1 beh hijongle phat neipe vo tin asei tan ahi. Ahinlah hitia aum lai tah uva chun anung langa kona chun anaopa asat lih nau Chempong a chun ama jong alol chu sat tan ding ahin go tan ahile, hichun Pu Paohen jong chu adingdoh in akhut in chemcha chu atuh in khatpa chu atilchang apehpeh jeng le ama jong chu akileh lhu jeng tan. Hiche phat na chun Chempong chu akilah loi chal in, hiti chun amasang song ho chu lou vat in avat jeng tan ahile, amasanga chun mi tamtah chu avat lih tan ahi. Hichun aman jong kithi thotho ding hijongle, kathi masang beh a kanaopa phu kalah tei ding ahi ti agel in, akitom lah in apang in, Chempong a chun milong ho chu avau jeng tan ahile, apehpeh in milong ho mi nga chu avau lih jeng tan ahi. Mi nga amasang lai tah a avat lih jeng ho tilou midang ho chu itobanga athi vang chu ahe tapon. Ahinlah midang ho jong chu nasatah a machang ahiuve atin ahi. Hiche jou chun Pu Paohen in anaopa long umna lang chu adel in ahile, anaopa sat lih pa chun songtum a hin se ding ago kit in ahile, ama jong chu alunghang val jeng in aleng in hichepa chu apeh in, Chempong achoi chun alujang tah chu asatpeh in ahile, alu jong chu keh ni akiso jeng tan ahi. Hichun Pu Paohen chu anaopa long umna langa chun ache in, anaopa long chu ahol le ahol le jeng in ahinlah, anaopa long chu amu jou tapon ahi. Hichea chun melma ho chun uicha ni le thum ahin kipui kit uvin, Pu Paohen chu ahin hol kit tauvin ahi. Hitia Pu Paohen in anaopa long ahol le le lai tah chun melmate chun uicha ni le thum ahin kipui uvin, Pu Paohen chu ahung hol kit tauvin ahile, ama jong Jaivadung kiti lamkoi sahcha khat a malcha lei lou chul ning a chun ponlei nenbohna tobang khat aumin, hiche lai mun a chun ama jong chu akisel tan ahi. Hiti chun hiche lai mun a chun mithi atam tah jeh chun uicha ho in jong koi chu koi ham ti ahekhen thei tapouvin, tengle melmate chun Pu Paohen chu changvai in avai chun muntin chu holna thei thei ahol uvin aphet tho jeng uvin, ahinlah ama chu amudoh jou tapouvin ahi. Hiche phat a chun melmate jong chu akinungle kit tauvin ahi. Hiche lai mun a chun Pu Paohen in taona akiman in chule anaopa koma akitem in, Boi, nahin nalai le hung kiphong in lang, nathi tah jongle neihin kihetsah teitei in, kei vang kaum nalai jin, mi katha bebe ding ahi, atin, achem chu ape jeng le aha akipe bal in, tuni chan in aha chu abal jing tan ahi. Hiti chun hiche lai mun a chun akisel den tan ahi. Jan pung 10 don in chunglanga konin song lentah khat ahung kilih jin, akom ahin phah ji tengle athip chet jin, hitia thumvei ahung um phat a chun anaopa Kamkhosat chu athi mongmong ahitai ti chu aman ahechen tan ahi. Ajing nisim 15 February 1994 jingkah in themkhat acheto kit in Pelthang kikamna Nangboh a-on khat a chun aumin, jingkah pung 8 don in hichea aumna chun taona akiman in, dap asah jeh chun aumna mun a chun jing ninou donggi get hung soh chu akisah asah in akihei lele jingin ahi. Hitia nisa akioi lai pettah chun melmate in heicha chempong thelchang teng ahin kichoi uvin, uicha ahin kipui uvin, Pu Paohen chu hol kit dingin ahung kon tauvin ahile, ama in jong galmite uicha chu agalmu tan ahi. Hichea chun Pu Paohen jong chu agilkel lheh jing tan. Hichun ama jong Pathen henga atao tan ahile, Pathen in jong ataona asanpeh in, alungthima hung kilang bang chun akoma nachang phung khat chu anaiphei jin, achung anoi a-at in, alaiya nachang ngeh chu akikhedoh in, apathol ho chu athah beh kit in ahi. Hiche nachang ngeh ho chu anen ahile, asung ahung dimin a-oi ahung van, Chule atha themkhat ahung kidodoh tan ahi. Chule hichea chu ama chun nachang chu asuhthang kha ahi ahile, melmate in ahetdoh thei u dinmun ahi jeh chun, hiche nachang chu athah be kit chu Pathen in ama lungthima ahin theina ding lunggel apeh hiding jong aumin ahi. Hichun galmite chun Pu Paohen chu changvai in ahin vai kit tauvin ahile, ama jong chu ajing lah a kisel ding akichat jeh chun, nen kibohna tobang muna chun nangse kisetna khat aumin, hia chun akivuilut in ahile, melmate chun changvai in avai lele jeng uvin, hinlah amudoh lou phat uvin akinungle kit tauvin ahi. Hiche lai muna akisel phat chomkhat jouva chun CRPF ho gari ahung lhai chu Pu Paohen in amutan ahi. Ahinlah ama chun hichea gari ahung ho chu Milong hon jou ahin bol uva hung hi diu ham tin angaito kit in atahsan be pon. Ahinlah gal a kona chun CRPF ho gari chu phatetah avetna ahile, Meitei ho le Pangal ho tilou atou amu tapon. Hiche phat na chun amaho hi CRPF ho dihtah mong mong hitante ati phat na chun, ama jong hiche lai muna kona chun chempong toh atahsa chung avon nen dehduh, thisan naisan mat dehduh puma chun ahung doh in CRPF ho gari umna lang chu ahin jon in gari chu akham tan ahi. Hichun Kol sepai khat athao athao ama chun, Kuki, thik he, thik he, atin, aphahsam abeh peh in, hichun sukha roti pheng nga le tui bottle khat apeuvin, hichun aman roti anen tui chu adon in ahile, avaset jengin atha chu ahung kidodom tan ahi. Hichea sepai hung ho chu Tata gari lentah tah li a hung uva ahin, asunga jong chun ama chu atousah ngam pouvin, amalang akang umna seat koma chun asel uvin, Pu Paohen chu uicha kolin akolsah uvin asel uvin ahi. Hitichun sepai ho chun Pu Paohen chu Noney Bazar khel chan gei ahung thah uvin, hichea kona chun SP khat le gari li in angah uvin, hitichun Pu Paohen Chongloi chu Langol gei agathah tauvin ahi. Ama in aseina a chun jannoi ahi jeh in, Langol gei gari a hung thah SP pa chu jannoi muthim ahi jeh chun koi ahi jong ahethei tapon ahi. Chule aman aseina a, kanaopa long hi tuni chana hi along hi phoh louva um ahitai atin ahi. Ajing athaijin operation che ding ati uvin, Naga ho alim amel ahet nam tin sepai ho chun adong uvin ahile, ama in jong kahe nai atin, hijeh chun Langjing CRPF camp a chomkhat pi aum uvin, operation che ding ati jeh uva chun aman jong pan phatah a kila hen lang, hitia thil phalou bol ho chu kimandoh le ti hi angaito in ahi. Ahinlah hiche lai phat chu election lai phat ahi jeh in, operation che ding atiu chu cancel ahin bol kit tauvin, hitichun operation chu che louvin ana um tauvin ahi. Chule aman asei kitna a, kanaopa kana huhdoh jou lou chu themmo kakisa lheh jenge atin, ahin alangkhat a kagel le, kanaopa phu vang kalahpeh theina dia tha Pathen in eipeh ahi nai ti kagel ji tengle, kanaopa jong alungdam hih jongle, alha vang dam nante ti hi kei kinepna chu ahi jenge tin Pu Paohen Chongloi chun aseijin ahi. Phat chomkhat jouvin Pu Paohen te jong Moreh lang thingphai dalhan 2017 kum a pat a chun Kangpokpi District sung Saikul Subdivision sunga um Jangnoi kho kiti a chun aji achate toh acheng tauvin ahi. Ahinlah hitia phat ahung che che le, vangset umtah in August 23, 2026 Sunday nikho, jinglam nidan pung 7:30 don chun, it umtah le ngailut umtah, ja umtah, pasal hangsan tah, Pu Paohen Chongloi chu tahsa damlou jeh in damdoh jou talouvin ahinkho ana beitan ahi. Tunin Pu Paohen Chongloi Kuki chapa pasal hangsan tah ama hin eidalha ta jongleu, ama tobang Kuki nam sunga Kuki chapa mi hangsan tampi avelin hung peng kit teihen ti hi ikinepnau ahi. Tunia thusim iseilona pen u chu ahile, ama hinkho a kona hi eihon jong, mabana jong hangsan a inei uva, Chuteng le hatbena i nei theina diuva tuni a hi Pu Paohen Chongloi hinkho thusim chomcha hi in sei u hin. Chule hiche thusim hung kisei ho hi lah thei theina hung kilakhom ahin, adihlou jong ahilouleh avat jong um thei ahin, hiti ho chu i na kihetthem diuvin i bonchauvin thusim ngai jouse i kitem uve.